Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, Rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqichallaykuna panichallaykuna qari kaynata chaykamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chaynaqa compartir nisqanta ruraykullaychik kay programakanchikta chaynapi riki wakin wawqi uyarinankupaq. Yachasqanchik hina sábado domingopiqa riki revista semanal Rimariyninchik riki chaykamullan riki wasichaykiman llaqtachallaykiman tukuy rikchaq willakuykunata qipirikuykuspa aparikuykuspa y huklaw suyukunamantapas huklaw suyukunamantapas aparimuchkanmi riki willakuykunata. Chaynaqa riki ña qallarisunña wawqillaykuna pallaykuna punta qallariypiqa riki hatun hatun rimakuykullay hatun taytapa sutinpi. Chaynaqa riki apurawman illarispa rimarisunchik kay César Acuña paymi riki este wak gobernador de la Libertad, ¿no? Gobernador regional de la Libertad. Imataq paywan pasakuchkan astawanqa paytam riki nombraykullanku. Bueno, hina kikinku puraqa chay nanakunkuya. Aw, payta nombraykullanku como doctor honoris causa kunanqa riki kay Acuñaqa doctorñam wawqillaykuna paniykuna. Ya es doctor ya, mana estudiaspalla. Aw, mana ni necesitanchu doctorado, wakinqa doctoradopaq hurqunkuraq titulota, pero kunanqa payqa kaypi nichkan aw, fue distinguido con el título de doctor honoris causa de la, por la Universidad Señor de Sipán. Apunta warmin kasqa riki Rosa Núñez, paypa universidad, o sea, warminpa universidad, kikinpa universidad, universidad unanchay fácil chiki aw, mas kunanqa universidad ninkupi qunakunku doctoradokunatapas. Kayta wiñaykachisunchik hasta a ver si ampliamos un poco para ver esta situación. Ahora sí, porque chay huknin publicidad, huknin publicidadmi yaykuramun. Ahora sí. Chayna kaypi fotonpis kachkan, nawanchik togawan churakuykusparaqmi chaskiykullan. Es un título, pues, título pitaq a ver mana munallanmanchu kayna título chaskiykuyta. Doctorado, chaywan doctor, ya. Mana médicochu, mana, es doctor ninchik médicokunata ñuqanchikqa. No, doctor mana médicochu, doctor kanmanmi ima profesionniyuqpas kay con título de doctorado, es abogadokuna ninchik, ñuqallaypis costumbrani doctor nispa abogadokunata o doctora. Pero doctorqa kay tituloyuqmi. Kikinku pura qunakunku chay titulokunata. Ya kaypi kani gobernador regional de La Libertad. kay Alianza Progresopa uman kunanqa riki campañapiqa riki ya, doctor nispañach ninqaku riki aw mana señor este plata como cancha nispañachu. Universidad señor de Sipán chay doctor de honoris causa nisqanta quykun riki kay qayna punchaw. Qayna punchaw viernes 5 de julio kunan kachkanchik 6 de julio nisqanpiña riki wawqillaykuna panillaykuna. Señor de Sipanta riki unancharqaku ya 25 watanña chaypi riki directora Carmen Rosa Núñez, presidenta ejecutiva, y Richard Acuña, hijo, hina churillan riki presidente del directorio hinatinqa churillan quykun titulota papanman. ¿Qué tal familión wawqillaykuna? Pitaq maytaq mana munanmanchu kayna ayllu ayllupurallapi titulokuna regalanakuyta. O sea, prácticamente chay titulota regalaykunku riki ima hayka ima niswantaq ima hayka allintataq rurarullanpay chay título doctor chaskinanpaq. No sé. Simplemente churiki, punta warmiki, universidadniyuq. Vamos a dar a papá su título de doctor. Quykullanku. ¿Qué tal título? Bueno, chaynakunamá wawqillaykuna pallaykuna pasakun. Imanasunman? Haykanasunman? Tapis doctor, ayta videopis kachkan, a ver chay videota qhawaykuswanchik. A ver si nos apoya con el video. Manachus munanchu videoqa uyarichikuyta. A ver, un ratito. Number one live streaming solution. Unlimited cloud Bueno, recording. cargachkanraq. Native integration with most encoders, Imata chay concurrent events, rimakuchkanpas video looping, English backup pichu. stream. Imaynachkanpas English pichusma. Ay, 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 está cargando. Ahora sí creo. Suchaykuruwaychik cargachaykuchkan. A ver, sigue las publicidades. ¿Qué tal, Patricia? Buenas tardes. Efectivamente, hace unas horas culminó la ceremonia protocolar de entrega del grado de doctor honoris causa a César Acuña Peralta, actual gobernador de la región La Libertad y líder de Acción para Alianza para el Progreso, perdón. A esta ceremonia asistieron invitados especiales como el ministro de Educación Morgan Quero, el superintendente de la SUNEDU Manuel Castillo Venegas y también familiares del señor César Acuña, como sus hijos y su ex esposa Rosa Núñez, de quien recibió el título de doctor honoris causa. Al finalizar la ceremonia, el titular del Ministerio de Educación se refirió al avance de las investigaciones en el caso de las violaciones que sufrieron los niños y niñas Aguajún. Señaló que en los próximos días visitará la provincia de Condorcanqui y que también estará dispuesto a responder todas las interrogantes con respecto a la investigación fiscal que se sigue sobre este caso. Ahí está, titulota regalaykunku. Ahora ya eso es doctor, ya está. Ministerio de hasta ministro de Educación chaypi tarikusqa, SUNEDUpi supervisorpis chaypi tarikusqa nichkankumi kaw. Bueno, entre familia. Bueno, chaynama. A ver, wakiqninchikkuna ni atichkanchikchu título hurquytapas wakiqqa, bueno, hurqucharullanku imayna haykaynatapas kaw. Reconocimiento, a ver, primero qariki bachiller, primero estudianki universidad, estudianki, estudiante, chaymanta tukurunki bachiller, chaymanta hurqunki licenciatura, chaymi licenciado. Chay licenciatura hurquspaqa estudiawaq maestría, maestro yachay wasipi, iskay wata estudianku, chaymantaqa kay doctor nisqanta estudiaspa hurquwaq utaq regalaspapas chaskikuwaqtaq. Regalasqapas chaskichakuwaqmi como tayta Acuña. ¿Qué tal suerte? Hina kikinku puralla, ayllu puralla está doctorado titulokunatapas regalanakusqaku kay wiraquchakunaqa. Mas rimari wawqichalay panichalay mas rimari. Illasunchik kay este Lima lawman Barrios Altos nisqanman. Chaypi riki wawqillaykuna panillaykuna 40 ayllukuna sasachakuypi tarikullanku. Porque wichikuykun chay quinta nisqan, o sea, quinta nisutinchik hatun wasita punta hacienda wasita riki. Chay hacienda wasi riki wichikuykullarqa. A ver si tenemos video. Chaysi riki chay hacienda wasipi chay quintapi yachallarqaku 40 ayllukuna, ayllu nichkan manam runakuna nichkanchu. Chay 40 ayllupiqa haykataq, a ver, ayllu kachun ya tayta mama kachun ya churin chayllapiqa haykañataq. Achkasu. Ari chay pasakururqa qayna punchaw wawqillaykuna panillaykuna. Kay Quinta de Virgen de Fátima chayna sutiyuq hacienda wasi, puntataq Limapi hacienda wasikuna kakurqan chay hacendadokunapa riki machulla machu wasikuna. Chay Jirón Lamar 161 Barrios Altos nisqanpi cercado Lima lawpi. Chay riki chay pirqan wichikuykun. Tinriki kunanqa manaña yaykuyta atinkuñachu chay wasiman riki wawqillay panillay. Solo Poet combina fragancias duraderas con el poder de eliminar el 99.9% de virus y bacterias. Se encuentran afectadas luego de un aparatoso derrumbe en una quinta en Barrios Altos. Estas personas pasaron la noche en sillas que tuvieron que colocar afuera de la quinta, pues de momento el inmueble está inhabitable. Estamos afuera. Sí, hay personas de edad que no tenemos dónde ir. El único que tenemos es esta casa, nada más. El inminente peligro tras el derrumbe ocurrido por la mañana los obligó a pasar la noche en la puerta de la quinta donde vivieron durante décadas. Son 40 familias afectadas que no pudieron ingresar a sus casas por temor a que colapsen, tal como ocurrió con las paredes de la vivienda de Victoria Aragón. Mi hija y yo vivimos ahí. Yo me fui al hospital, ella se quedó en mi casa bañándose y cuando empezó todo, dejé todo tirado en el hospital y me vine para acá. Bueno, yo soy la que se ha caído la casa, pero no soy yo sola, todos los vecinos estamos acá. Ahí empezaron la gente ya a salir, pues. Yo en este caso yo también salí, salió mi hijo, ya nos quedamos acá afuera. Desde ahí ya no se ha podido así ingresar, pues está un poco como que está inestable arriba. Todas las pertenencias de Victoria y su hija quedaron expuestas. Si bien recibieron apoyo de las autoridades en cuanto a la remoción de escombros y apuntalado de las vigas, su reparación tomaría aún varios días y con ello también el impedimento para que los vecinos regresen a sus hogares, sobre todo quienes viven en el segundo piso. Problema vino a sacar el escombro y nos ha recomendado que nadie ingresemos por precaución. Entonces así todos estamos cuidando. Bueno, usted sabe por la misma zona de que tenemos que quedarnos a cuidar nuestras cositas. Y ahorita, como no ven, todos estamos acá afuera porque no tenemos dónde ir. Queremos un abrigo, unas carpas para pasar la noche. Esa ayuda y una carpita más que todo, porque hay niños que están también exponiéndose. Sí, hay adultos mayores también acá. Tremendo susto que se llevaron los vecinos de la Quinta Virgen de Fátima en Barrios Altos, ubicada en la cuadra 1 del Jirón La Mar. Afortunadamente y de milagro, no hubo heridos. Ella se quedó trancada adentro y la han tenido que sacar. La esposa del señor, del joven que está allá, se quedó atracada en su casa con su bebita. Ella sí la han rescatado los bomberos. Ahí rompieron esa pared, esa puerta rompieron para que la puedan sacar a la señora. Estos vecinos ahora piden apoyo de las autoridades para que les hagan llegar carpas y colchones donde puedan pasar la noche de manera digna, pues no saben aún cuántos días más se quedarán prácticamente en la calle. Ah, sasachakuy riki wawqillaykuna panillaykuna qawachkanchik pirqan wichikuykusqa riki waqtan aw. Uyariykunchik rimarisqankutapas hawapis puñuchkanku callepi prácticamente calletaqa yachasqanchik carrokuna purin rikaw. Y asiento sillachankunata na qurquramus chay hawapi chiriraqta Limataq kunan chirichkan. Y paykuna mañakuchkanku carpata, colchonta ya apamuwachunku nispa. Claro, chayta qunqa posiblemente chay chay parquepi o hina chay callepipas churaykapunqakupas riki utaq chay kachkanña bono arrendamiento chaymantapas quykapunqa riki. Chay 40 ayllukunapaq hasta chay local wasinku allichanankukama. Sutillachiki raqrarqa riki manami kikillanmantaqa wichinmanchu de cuenta tukurqaku o qhawaspapas manapas casearqakuchu porque qunqayllataq wichinchuma. Manam chaynanchu wawqillaykuna pallaykuna. Bien wawqichallay panichallay kayna sasachakuykunapas pasakuchkanma kay Perú suyunchikpi kay wasikuna pirqakuna wichirisqanwan. Chaynata riki venezolanos, venezolanokunas riki napi wak lindapi achkallaña kachkanku mana yaykumuyta atinkuchu porque ley peruana manaña dejanñachu yaykumunankuta. Mana papelniyuq kasqankurayku mana yaykumuyta atinkuchu porque papelniyuqkunaqa yaykumuchkanku purikuchkanku hawkalla. Mientras paykunañataqmi riki mana papelniyuq. Y como mana papelnin kanchu hinaptin mana riki yaykuchimuy yaykumunanpaq dejankuchu mana yaykuchimuyta munankuchu riki policiakuna harkarun riki imamanta yaykunki papeles papeles nispa rikaw. Pero imaman hikutakamunku quedachakamunmankuñami hina frontnapi na waklaw llaqtapi rika ima urgentetaq kay Perú suyuman yaykumunanku a ver chayta tapukuni. Ima urgentetaq urgente kaptin eso siqa rikaw quizás familian suyachkan anchayna kasupiqa rikaw familian pero chay familianmiki papelta hurqupunman kara yachachkaspaña qayachin aw amaña hamuyñachu kaynam sasachakuy kachkan nispa willaykullanman kara. Kunanqa yachachkaspa qayachin y kayna sasachakuy pero ñuqamantaqa manachus familian kanchu aw porque familia kanmi nispaqa riki chayman rinman aylluymi nispa ninanpaq riki aw posiblemente chay ayllu kachkan kay hina Perú suyupi ilegal porque rinqa reclamaq rinqa policía ay qampas ilegal kachkanki ripuy nisqa qaryarunqa riki aw. Entonces son ilegales wawqillaykuna, ilegal ima ninantaq mana papelniyuq. Ya allinmi chay leykuna cumplikuchu wawqillaykuna pallaykuna ñuqallaypis huk punchaw illasaqchiki maytapas o aylluykunapas illa imanqapas ya papelchayuq ya incluso kachkan ayllukuna riqsisqakuna huklaw llaqtakunapi paykunaqa hawka mana lindakunapichu kayna puñupakuchkanku yaykuchiway rigachiway utaq kay institucionpa nisqan rikaw kunan pitaq kayta rimachkan Defensoría del Pueblo. Defensoría Pueblo nichkan yaykuchaykachimuychik ña imatam chay harkarunkichik warmachakunata chay musu sipaschakunata tayta mamankuwan tupayta munan pero tayta mamanpas imapaqtaq qayachin chayta yachachkaspa. Posiblemente chay tayta mamanpas ilegal kachkan Perú suyupi, ilegal. Porque kanman papelnin hinaptinqa chay papelninwan chay año hurqupunman chay ayllunkunapaqpas hinaptin chaywan yaykumunman. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kanmi riqsisqakuna huklawkunapi llamkapachakullanku o yachapakullanku o tarikullanku y paykuna manam harkasqachu hawkam rinku kutimunku incluso wakiqkunaqa residencia nisqantaña tarikurunkupas tanto Estados Unidospi tanto Europapi. Kanqa riqsisqanchikkuna paqchinukuna hayk'aqta kachka Italiakunapi a ver. Papelnin completo kaptinqa manamiki necesariochu riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaynachataña ruwachasunchik, ahí está. Ari wawqillaykuna panchillaykuna mas rimariri kay programallanchikpi. A ver, ima, allá. Ahí es. Ya, wawqichallaykuna panchillaykuna mas rimari kay programallanchikpi kay Defensoría Pueblo nichkan riki aw. Kay Superintendencia Nacional de Migracionista qunqaymanta imaynaman mañachkan, mana qunqaymantachu mañachkanku, sino chay ñam karqaña rimasqa riki aw. Iskichkaña visa, pasaporte venezolanokunata. Chayqa kay iskay punchaw julio punchawmanta ña yaykurunña riki aw. Manaña chay permiso temporal yaykukamuychik ya nis wasi wasinkumi hina yaykuchimuy kanñachu. Pero chaypi ima nichkantaq Defensor del Pueblo? Defensor del Pueblo, claro, mana llaqtachachu defienden kay Perú llaqtatachu, sino huk law runakunata defienden aw. Ninma riki, bueno, leytami cumplichichkan, a ver si hay algún acuerdo, a ver si hay algún convenio. Chay yanapaykusunchik llaqtankun kutichakunankupaq. Chayqa allinman rikunanqa. Yaykuykachimuychik ya imam chay papelninkunataqa mañankichik pobre warmakunapata. Ay, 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 Defensa del Pueblo. Kaqayriki documento enviado por García Chunga, defensa, a Defensa del Pueblo. ¿No? Porque chay ONGM que quejakuchkan rikaw. ONGM que reclamachkan kayna wakna nispa rikaw. Yaykuchimuchun aylluykuta. Chay ONG pues ripunman wawqillaykuna pallaykuna. Manam chiqnispachu, manam. Chay ONG venezolanomanta nichkaniqa, manam llapan ONG-kunamantachu. Warmikunapas wiksayuqkuwan, pero yachachkaspa imapaqma pusachimunku. Yachachkaspaña. Yachanku de que chay ley yaykumunanta. Chay yachachkaspaña pusanakamunku, chaynapim kay pasakuchkan. Ñuqamantaqa kay Defensoría del Pueblo rirusqami ciertota. Ahí está, Defensoría del Pueblo. Pero ay, foto cambiaron ahí está. Periki kachkan nakunawan parlaspa rikaw chay wiraquchakunawan parlaspa rikaw sayapakuspa. ¿Qué tal defensor? Mana llaqtatachu defienden, sino extranjerokunata defienden chayta. Pero pobrecitos extranjeros nispapas niwaqchik, está bien. Hayk'aqtaq peruano masinchikkuna extranjero kachka huk lawkunapi chay mana papelniyuqkuna paykunapas sufrirqaku miki. Hayk'ataq kunan kachkanku y hawka kakuchkanku Chilepi, Argentinapi, Europapi, Españapi, Estados Unidospi, Japonpi, Chinapi, maykunapipas. Igual kay Perú suyupipas tanto, tanto extranjerokuna hawka kakuchkanku. Papelninkuta hurqukuykuspa. Mana necesariochu. A ver, señor defensor, señor tal, una ayudita, pues. Defensor del pueblo nichkanqaqa, permítanle ingresar nomás, yaykuchiykuchik, imanta harkankichik. Pobrechakunalla. Estados Unidospiqa manam ni defensor pipas nanchu harkanchu. Niykurunkuña ya kay wiraquchaqa lluqsin o kay panichanchik ripunqam kay llaqtanchikmanta, ripunanmi wawqillaykuna pallaykuna. Ripunanpuni. Ya. Y qhariyamunku wakmanta. Huk lawkunamantapas, pero aquí en Perú no sé, somos tan buenos, no sé. Leykunapas sarunalla kay Perú suyunchikpiqa. Y chaypa institucionkuna como Defensor del Pueblo, ONG, chay ONG venezolano, chaykuna kay leykuna pakiypipas. Kay wiraquchaqa mana llakipakuq niwachkankichikpas. Kayna kachkan lindapi harkarun. Kay fotokaqa kay lindapi harkarun. Policiakuna mana yaykumunankupaq. Papelniyuqqa yaykuchakumuchkanku ya kaq kay qipanpi purichkanku, waqtankuna purichkanku. Papelchayuq hawkaya purichakuchkanku kayla wakla mana papelniyuqllatay harkachkanqa. papelniyuqtaq imapaq kanqa. Igualito carro manachu policía de carreteras mana papelniyuq choferllatami harkaspa propinatas mañakun, papelniyuq chofertaqa manchakunmi hasta carretera policiakunapas, porque sichu mañanqa hinaptinqa hasta kutiriykunmanmi rika, papelnin completo kachkan señor, así no te denuncio ninkunaqmi. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chaynama pasakullachkan. Chayna mañakuptin huk watachatawan, huk killachatawan, huk watachatawan chayna suspendisqa karqa, pero kunanqa ya leykunaya respetasqa kachun pipaq maypaqpas. Yaykukamuchunku, manam harkakunchikchu. Papelchankuta quruchakuykuspa yaykuchakamuchunku chay. Fácil chayqa. Yaykuchakamuchunku ya. Pero ama ya de ilegal qhari wawqillaykuna pallaykuna. Permisowanmi ima yaykuypas. Chayñataq kay cáncer unquymanta hasta rimarisunchik. OMS, Organización Mundial de la Salud, rimarin kayta wawqillaykuna pallaykuna. Kunan tiempo quizá ya punta mamakunas, porque punta abuelokunaqa tayta mamanchiktaqa manachusmi talcowanchu uywarqa, pichachaykuspallachusmi. Pero kay talco rikurimusqanmanta ya talcollawanña rika warma kunanqa pim mana talcota utilizanchu warmakunapaq, chayta nisaykichik. Chakrakunapi siempre usachachkanku, llaqtapiqa tallichaykunku talcotaqa llapan cuerpochanmanraqmi, kunkanman, brazonkuna, wallwachankunawan, chankachankunawan, llapa piernachankuna chay mas sudanan lawchakunaman yaw, chay sudacharuspan asnacharirunanmanta rikaw, o sudaspan nuyu kananmanta chay lawkunaman talcochata tallaykunku chaki chakiycha kananpaq, warmacha chakiy chakiy chay wawachakunapaq más que nada. Pero ima nintaq OMS chay talcomanta? Talcos wawqillaykuna panillaykuna cancerígeno. Ahí está, talco, ay, talco. Talcowanqa carnavalpipas, ay, ay, chayta yuyarunchik, chayta yuyarunchik. Talcowan pima mana tallikunchu carnavalkunapipas wawqillaykuna pallaykuna, talcowan suma sumaqta upakuykusparaq. Especialmente comparsista, comparsistakuna talcota walinkupi utaq punchunkupi alli allinta tallikuykusparaqmi qallakuykunku rikaw danzayta. A ver si encontramos un videito chay ruraqta ha puesto, manan kaypiqa llullakunchikchu. A ver, unas comparsitas, carnaval, carnaval comparsas. 2022, me interesa de cuál. Rurales. Chaynampata rurasunchik porque rural Ayacucho. Porque comparsakunaqa kakun tukuy rikchaq. ¿Dónde está? ¿Dónde están con su talcota? Ah, aquí está. Upallachaykachisun kay bullachankuta. Ahorita vamos a escuchar, aunque no sé si tenga derecho del autor. Ah, ah, ahora sí, ahí. Ahí está, pues, talco. Ah. Talcota maqtachata tallikustinmi lluqsimunku aw. Tapis las comparsa. Eso es talco, pues ahí está, ¿ves? Audio Ahí está, talco. Ah, wakinqa talcota ruwanku yesuta kutaruspa, pero chay puntata karqa manaraq ancha talcokuna kaptin yesuta kutaspa chaywan uyata tukuy umamanpas tallinakuna kaq riki aw. Kunanqa chay de wawa talcotañami chaytañam chay machu aysakuchakunapi rantiykamuspa ah chaywan riki upachinakunki ahí está pues talco. Ah, cancerígeno wawqillaykuna panillaykuna. Cancerígeno. Ay, mana chayllachu comparsa para que me digan que este wiraqucha mi comparsa está malogrando nispa ama ninaykichikpaq. Vamos a buscar otra comparsa que echa talquito también. A ver, a ver, a ver. Sasa maskaytaqma. Las comparsas que echan talquito. Creo que esto también echan talco. A ver, vamos a ver. Ya talcotaq tukurusqakuna tallinakuyta. Ah, los, a ver, otro comparsa que se echan talco. Esto es presentación de los vinchos. Ahí está, vinchino. Vamos a poner un poquito. Talcomanta rimachkanchik nispamiki chay talcowan tallikuqkunata qhawachkanchik rikaw. Ah. Ya, talco tukurusqakuña, pero aytapas puro talco ay imata ruwan. Talcowan upachisqa uña warmamantapuni uyachankupas ah. Ayta tukuy uyan talcollaña rikaw pachankunapas waq ruyaqllaña ayta waq ruyaq ruyaq uyan. Un poquito vamos a escuchar. Están los claveles de vinchos. Talcomanta rimaspama imakunapim utilizanchik talcota chayta qhawachkanchik riki wawqillaykuna panillaykuna. Ah, mana riki yo no utilizo talco nispa ninapaq oh, chaytaqa kunachikuta aquí hay otro también que utilizan talco. A ver, ahorita, ahorita creo. Ajá, ahí está. Ah, pasaron la tuchale. Después de eso viene, ahí está. Ahí está, mira, aknaña talco chawpi. Es un carnavalito, ¿no? Ya, bueno, chaychata qhawachasunchik porque no nos permite escuchar más. Ya, a ver, chay carnavalpis comparsakunapis talcota utilizanchik, oh, utilizanchik nini porque a veces ñuqatapas este rikuruwaspankuqa upaykachiwankuman, entonces no escapamos tampoco, ¿ah? Grabachakullachkan o chay chawpinpipas qunqayta, ah, también echamos talco, fa. Ah, respeto kanchu rika talcota igual yakupas, ah. Bueno, mana yakumanta talcomanta rimachkanchik. Y chayna qhawaswanchik achkalla achka este tusuykunata comparsista principalmente carnaval, pero puro talco, talco y serpentina. Ah, chaynachu icha manachu. Ari chayna nimullaychik ya. ¿Ya? Entonces, ima nisqam kay OMS? Pero chay OMStaq kasusunchik nichkankichik. Unquy manam chay COVIDmantachu, chay millay piste unquymantachu rimachkanchik kunanqa. Talcomantam rimachkanchik. Y achka productokunam cancerígeno sumaq investigasqaqa. Por ejemplo, chay llapa latapi, bolsapi, wayqapi jamón, chaykunaqa son cancerígenos. Chay llapa químicata tallichkanchik, insecticidas, llapa abonos, chayta tallichkanchik. Allpaman llapa papanchikkuna ranuy ranuy rurunanpaq, también son cancerígenos. Imallañataq mana cancerígeno? Ah, natural, natural kaq manam imapas, frutapas, papapas, chay papas nativas nisqankuna, natural chayta mana chay químicawan paqway uywasqaya, mana chay paqway químicawan ruruchisqaya. Imapas natural chay wallpa challan wanuchallan wiñaqa allin ya, manay cancerígenokuchu, más bien hampiraq, hampi cuerponchikpaq. Ah, hampi wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, OMS ninriki, según análisis de Agencia Internacional para la Investigación del Cáncer, chaynata nichkan, huk agencia, huk institución, chaytaqa ruran, mana OMSchu chaytaqa investigarqa, sino huk institución especialista, Agencia Internacional para la Investigación del Cáncer. Ima agencia, ima empresa, ima institucionmi kasqa? Kay cáncer qhawaqkuna. Paykuna riki cáncer qatipachkanku imamantam paqarimun, maymantam paqarimun, ima rikchaq runakunatam hapin, ADN-kipichu kachkan, arí cancerqa punta abueloykikunamantapas hamun, tayta mamaykipas hapichakurqapas chayman hamunmanmi. Pero yaqa llapan runa kunan tiempo wañukuchkan cancerllawanña. Ima cancerkunachi kakunpas, yawar cáncer, aycha cáncer, ukuyki cáncer, rurunnikikuna cáncer, aw, ñawi cáncer, rinri cáncer, uma, chaykuna sutinchanku riki, aw. Cada uno riki, aw, cáncer al hígado, cáncer al páncreas, cáncer a la piel. Intim cancerta hukun, intimanpas tumpaykunkuña, mana intiq cancerta hukunchu, sino intiq antes hampikun. Iman chay cancerta hukun? Chay radiación ultravioleta nisqansi riki, aw. Anchaytallatas cancerta hukun chay protector solar nisqapas, chay ñuqallaypas utilizarqani huk iskayllataqmi, kunan mancharachiwankuña. Paykunas kay Agencia Internacional para la Investigación del Cáncer nisqan investigasqaku riki warmikunata cáncer al ovario nisqanta. Hinatinsi imaynanpitaqsi warmikunata llumpayta hapin chay cáncer al ovario. Warmichakuna talkuchata riki hinachakunku riki, aw. Talkuchata hinachakunku. Chaynapi riki, utaq riki uña warma kaptin, warmi warmachakunaman llumpayta talliqku riki, warmi warmachakunawan, hinatinqa riki mana qhari hinachu warmichaqa riki, qharipaqa riki ispanachanqa karuchapiraqmi, mientras warmipaqa riki aychanman laqasqa, hinatin facilta ukuman yaykurun. Y chaynintinña wiñan riki warmi warmachakuna. Chay talco ukunman yaykusqayuqkunaña riki, aw. Chay warmi kaychanta riki yaykurun chay talco. Chaynapi, chaynapis warmikunata masta cáncer al ovario nisqan hapin. Qharitaq manay cáncer al ovario hapinqa riki, aw, manaya. Porque manam qhariq ovarioyuqchu. ¿No? Pero chay talcopa huchanpi sichum talco cáncer hina-tinqa posiblemente riki kayna pulmonchanchikkunatapas chayta qamatiarusqarayku hapi imawaswanpas riki, aw. Podía pasar, podría pasar o no podía pasar. Chaytaqa pim yachan? Chay investigador científicos, médicos especialistas, investigadores del cáncer nisqankunayá. Porque kay agencia de la ONU nisqa huk llullakamunqa riki chay partemantaqa, porque kaypiqa chay Agencia Internacional para la Investigación del Cáncer nisqanmi kaytaqa chaqchuykaramun, tumpachkan talcoman. Manam kaypiqa riki, eso es pandemia niswanchu. Mana, mana. Porque chaynaman tupachispaqa imatataq ganaswanchik chay millay piste unquykuna como pandemia, ancha eso es. Tiene un propósito. Centro de Internacional de Investigación del Cáncer, CIRC nisqan, chaysi riki wak Franciapi llamkanku. Hinaspas paykuna riki publicaykaramunku kay The Lancet Oncology nisqanpi, chay revistapi, chay publicanankupi, Hinaspa ninriki kay cáncer al ovario llumpay warmikunapi chay talkuchata llumpayta tallikusqankurayku o tallisqankurayku warmacha kaptin talku tallinku hinaptin riki warmi kayninta chayta ispachakunanta riki ukunman yaykun facillata chay talku. Qharimanqa mana riki, mana chayqa qharipa riki huk cancerniyuq kanman, posiblemente quizás yaykunpas quizá yaykunpas chaywan chay huk clase cancerkunaña qharitapas hapinman riki, qhari kayninpiña. Paykuna nis chay tarinku riki, a ver kay mistipi niykamun kaynan pachata, según análisis numerosos estudios apuntan un incremento de los casos de cáncer al ovario en mujeres cuando los polvos del talco son usados en la región púlvica perineal, o sea, chankapia, chaynata nisunchik ya sin ofenderse nomás. Kaypi nichkan kachkanñam prueba suficiente nichkanmi kaypi mana chayqa yanqa rimay ninchik, ¿no? Chay cáncer ovario hapisqanqa kachkan pruebakuna. Uywachakunawansi, uywachakunawan, uruchakunawan, si chay investigacionta rurarunku. Hinaspas chay sikichanman riki chay kuychamanchu, ratamanchu, conejomanchu, imaman chay talliparunkupas. Hina chay china uywachakunaman. Hinaptinsi chay llumpayta riki qhipachanman tallinku sapa punchaw cada rato talkuta riki ruyaqllaña chay uywachakuna, chay uruchakuna. Hinaptinsi chay uruchakunata hapirun cáncer. Hasta uruchakunatapas hapin cáncer, runataqa astawanñachika, chay talkullawanña kawsaqtaqa porque uruchakunamanqa pipas talkutaqa tallinchuma, sino que investigaspalla chayta ruranku. Chay investigaspalla. Investiganan, investigas, a ver, ciertochu kay talco cáncer, a ver, vamos a investigar nispas tallisqaku riki chay uruchakunami, cierto hapirun cáncer. Hinaptin chaywan ninku, warmikuna riki, faciltan chay talco riki ukunman yaykun nispa, chay células carcinógenos nisqansi riki chay células humanas primarias a sistemas experimentales nisqanpi tarinku riki, chaynata nichkan riki. Hinaptin chay talco cancerígeno wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay talco cancerígeno kaspaqa ukunchikman imanchiktakamapas hasta sinqanchiktapas yaykurun carnavalpaqa sumaq sumaq upanarachikunchik tinqa riki kay uyachanchikkunamanpas chay poros nisqankunata yaykuspaqa cáncer a la piel nisqanpas hapiwaswanchik. Porque chay talcowanqa riki maqtachatataq upachinakuy riki carnavalpiqa chukchanpas umapas talcollaña uyapas talcollaña chay qusni chay talcontañataq hasta akunkiraq samateaspa riki ukuman yaykunraq riki entonces hasta pulmonkunatapas chay cáncer hapi imanmanpas, pero ñuqalla nichkani chaytaqa mana chay hapinsi nichkani, sino kaypiqa investiga según investigación nichkan chay talcowan warmikuna warma kasqanmanta o hatun kayninkupipas churakusqankurayku facilta yaykun ukunkuman hinaptinsi chay cáncer al ovario nisqan hapin. Porque nichkantaq kaypi paykuna chay talcota ruraspankus chayna kutaspanku chay procesamiento nisqanpipas kantaq chay chay ñutu talcucha ukuman apaykuy. Fabricapi chay nisunchik fabricapi, fabricakuna rikaw chay talco ruranankupaq hurqumunku rikaw chay talcota. Hurqumuspa takan chay polvonqa riki purichkan rikaw. Hinaspaqa chaytaq samateaspa ukuykiman apaykuchkanku. Chayta justo nichkani, chaytas paykuna rimarimuchkan. Chaypam sutin extracción. Molienda kutanku riki ñutuy ñutuyta kutanku natinqa putututuchka a ver sarachallatapas kutaptinchik siempre waspichamunmiki polvocha riki. Anchay nintakamapas ukuman yaykunsi ninta. Procesamiento, procesamientoqa riki wayqaypiña o sumaq chay paquetaypiña chaypipas igual durante la fabricación chaypipas kansi chay exposición nisqan wawqillaykuna mana chayllachu sino qharikunapaqqa mana llumpaychu pero wakin qharikunapas utilizan pero warmikuna masta utilizanku chay cosméticos nisqanta anchay cosméticopipas hamunsi chay talco chay cosmético nisqanpi chaykunawan uyankuman tallikunku warmi kayninkumanpas tallikunku warmikuna porque son cosméticos pues. Warmikunapaq chay especial rurasqa chay cosméticokuna mana talcollachu rikaw porque talcowan rurasqas hamun wakin cosméticokuna nichkanmi. Entonces kay talcomanta masta rimarispa nichkan rikaw acrilonitrilo nisqan imaya chay acrilonitrilo chay huk compuesto orgánico chayqa tarikuchkan polímero de la ropa nichkan chay pacha ruranapaq alformakunapi plasticokunapi tukuypi utilizanku chay acrilonitrilo nisqanta. Y chaytapas tallinkus kay talcoman chay acrilonitrilo nisqan es un producto orgánico, un compuesto orgánico. Entonces uno de esos compuestos es el talco. Nisunchik ya talcopa chay contenido rikaw chayna ninku rikaw. Entonces chaynapis chay chay producto acrilonitrilo ukunchikman yaykun rika chay talcontakama a través de la extracción, procesamiento, fabricación nisqan hasta chaypipas rikaw. Entonces trabajadorkunapas posiblemente chay talcowan imaynam chay cigarropa qusniynin samateaptiki ukuykiman yaykurun porque mana fumadorkunallachu cáncer al pulmonta hapin wawqillaykuna mana chay cigarro fumaqllatachu mana fumaqkunapas cigarro fumaqpa ladonpi kaspaqa chay qusniyninta ukunman apaykunsi rika mana necesariochu fumador kanan igual hapirunman chay cáncer al pulmón nisqanpas rikaw. Entonces chaynas kay talcopas nichkanmiki chayna la al pulmón nisqanpas hapichkansi chay llamkaqkunata y chayninataq cáncer a la vejiga o sea kay ukuman yaykurun chay talco chay polvo yawarwan chapukurun hinaspaqa ispay puruchanchikmanña riki yaykurun rikaw pero yawarnintakamaya porque ñutuy ñutuy ñutuychata talcoqa rikaw tin chay ispay puruchanchikpiña riki tarikurun mana lluqsiyta atinchu laqachakurun hinaspaqa cáncer a la vejiga nisqanñas hapikun. Entonces mana riki cáncer al ovariollachu hapikusqa kay talcowanqa riki sino cáncer al pulmón y cáncer a la vejiga nisqanpas wawqillaykuna. Así que señores carnavaleros, hay que limitarse a usar el talco. Usaspaq usachaychik pero nada nadachillata ya allqachaykunapaq hinalla riki amaya waknatañaqa chay putututuchkaqtaqa hinaspañataq imamantaraq cáncer hapirullan nispa hayk'aqtaq a ver wañukuchkanku riqsisqanchikkuna nanaykunawan cancerkunawan pulmonnin ismurun ukunnin ismurin qhari kaynin ismurun warmi kaynin chayna rimay kan. Ya, así que willasqaña kachkankichik wawqillaykuna pallaykuna kay cancermanta rimarirqanchik kay kunan tutapi. Kaypitaq nichkan, a ver, Bueno, chay noticionmanta mas kakuchkan rimay, pero chaytaq manaña atiruniñachu analizayta porque huk cancermanta rimakuyqa achkallay, achka wawqichallay panchallay. Uf, imamanta hapin, por ejemplo, cáncer a la piel, imaynata hapikun, uf. Kunan talcollamanta rimachaykuchkanchik, talcomanta hapikun. Kimsa clase cáncer nisqa, masta hapin warmikunata cáncer al ovario. Y chay fabricapi kaqkuna tas hapin riki cáncer al pulmón. Y wakiqkunatapas riki hapiwaswantaq cáncer a la vejiga porque a veces warmakunata kunanqa riki nichkani tallichkanku todo chay talcollatañami que talcowan bañachichkanku uña wawachakunata riki nacesqanmanta. Talcochawan tallichayku, chaysi ama talcowanqa tallinachu. Tallispaq tallichaykuy chay nachallawan, sara sarachata kutacharuy anchay ñutuchan riki, chaychawan riki suysucharun chaychawan. Wakinñataqmi nasqakutaq chay maicenawan, maicena, maicena es mejor, no talco, talco es cáncer. Puntamanta uyarqaniña wawqillaykuna pallaykuna wakiqkunapas uyarqakuñam puntamanta chay cáncertam qun, mejormi maicenachawan utaq sara kutachawan, pero sara chakrapi kaqkunaqa sara kutachata tariswanya, a ver llaqtapiqa maypiña sara kutachapas riki, sara kutakuytapas yachankuñachu, pero maicenachata tiendamanta ranchaykamunki riki, aschata chaywan tallichaykunki riki, mejor, mejor, nada más natural, mana unquchinkichu runata, warmaykita. Claro, warma kaspaqa, musu kaspaqa hawkaykakunqa riki. Chaymantañami joven yaykasun hatun puqunqa poco a poco ukunta ismuchimunqa chay llapa productos wawqillaykuna pallaykuna. A ver, más rimari wawqichalay panchalay, ya rimarinchik chay cáncer nisqanmanta. Yachasqanchik hina kay congresistanchikkuna munasqankuta rurarukunku riki kay congreso ukupi. Aw, kay congreso ukupi munasqankuta rurarukunku. Y ruwakuchkanku, mana ruwayllachu ruwarun, sino hinallaraq ruwachkankupas. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna ña llaqtakuna mañachkanña revocar visas a congresista, chaytaqa rimarqanchikña wawqichalay panchalay. Huklaw llaqtapi pasarukunmar, pasarukusqas chaynataq pasa imaruchkanman. Llapan congresistakunataq manaña lluqsiyta atiruchkanmanñachu ya congresistanchikkunaqa illay sikiyuqllañam mama Boluartemanta qallaykuspa. Ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna. Nicaragua, Guatemala y Venezuela ña sancionamuchkankuña hinaspa nichkanku revocar visa a los congresistas reformistas antidemocráticos. Ah. Allinta rurachun manaraq kitanraqchu, sino chayraq chayraq paykuna mañachkanku wawqillaykuna, chayraq mañachkanku, manaraq kitanraqchu. Pero ñuqamantaqa allin wawqichallay panichallay chay chaynapi ichapas wanallanmanku manaña huklawman illayta atispanku. Porque ya mayoría congresistanchikkuna yanqapas yanqa richkanku huklawkunaman riki, yaqallam kay Chinamanpas congresistakuna hatin, Estados Unidos riptinpas hatin, huklawkunata hatin riki. Y kikillankupas richkanku, qaynawata hayk'aq pasakurqaku hasta China, Rusia, no sé, maykunapas purikamunkupas congresistakuna. Chay qan hacha congresistakuna, hacha congresistakuna nichkani porque mana llaqta llakipayakuqya. Tapis los congresistas ñuqamantaqa ñuqamantaqa allin noticia kayqa wawqillaykuna pallaykuna porque este de revocar visas ojalá riki chiqapcharullanmanku riki porque ña kimsa llaqta qallaykamunña. Porque después la comisión permanente puntataqa kay comisión permanente tachiki permanente kaqkunatachiki visanta kitachaykapunqaku riki. Ya qallaykamunña kimsa llaqtakuna. Paykuna nichkanriki kay funcionarios rurachkanku actos contra los derechos humanos y la democracia nispa. Y derechonku kayqa visata qun llaqta, kaqay kay Perú suyu kay venezolanokunamanta rimachkanchik. Kay Perú suyu niykuna ya venezolanokuna manañam yaykumunñachu, ya visayuqñam yaykumunqa nispa. Ahí está, pues se les quitó. ¿Ah? Chaypi reclamachakuchkan chay ONG venezolano, Defensor del Pueblo, yaykuchichamuychik ya. Kunan niykamramunqa llaqtakuna, ya ñuqaykuqa kitaykusaykikum hinaptinqa manaña chayman riyta munanqañachu. Munanqañachu, atinqañachu niymancha, atinqañachu. Ña paykuna chay pronunciamiento nisqanta rimariykullankuña, wawqillaykuna, panchallaykuna, y chayta apanqaku seguramente kay ONU nisqanman y chaypi riki chay visankuta kitanankupaq. Llaqta ama nichkaptinpas kay Congreso aprobaypaq aprobaparon. Kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqan ama aprobaychikchu nichkaptinpas astawanraq imanawasuntaq nisparaq aprobaykunku hayninpallaw imanawasuntaq. Imataq karqa chay corte kamachiwananchikpaqqa? Kaypiqa munasqanchikta ruwakusunchik nispa aprobaykunkuraq, ya ves? ¿Ah? Chayta ruwakuchkanku, chaysiki ña llaqtakuna reaccionamuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna. No más visa para los congresistas nisqaypi tapas publicaykaramunku. Campaña ciudadana, no más visa para los congresistas. Kayta ñuqallaypas copiachaykuspa copiachaykuspa publicaykusaqña kay redes sociales niypi wawqichallay panichallay. No más visa, amallay mama. Ahora sí ya. No más visa, amaraq ya. Kaytaraq ya publicaykusaq. Kunanchalla qamkuna qawachkaptikichik. Publica este publicaykurusaq rikaw. Piden sanción a los parlamentarios involucrados. Piden revocar.